Helo a chroeso eto i gornel sinsir sy'n mynd yn llai fyth. Mae gennym ni newyddion, lot o newyddion ar eich cyfer chi heddiw. I ddechrau, Sean, sef o'n i fel arfer, mae'n cael ei fwlio, achos y gwallt coch gen bobl creulon. Felly ar y funud mae o wrthi yn trio cael pres am y boen yma. Fel dynas arall sydd wedi bod yn y wasg wsos yma. Waitress ydy hi, a mae hi wedi ennill 17,000 o bunna. Achos bod y perchnogion wedi bod yn tynnu arni oherwydd i lliw gwallt hi. Dwi'n gwybod, a mae Sean rwan yn mynd drwy'r un peth. Felly watchwch chi os ydych chi'n sbeitio bobl gwallt coch, ddoi ar eich hola chi. Hefyd, Prince Harry, tywysog Harry, wedi bod yn cwyno bod o'n cael ei fwlio achos i liw gwallt o. Dim byd i wneud efo'r ffaith bod o'n yn y teulu preninol neu'n fab i'r hen Charlie, na di hynna'n byd i wneud efo'r ffaith. Na. A mae o yn y fyddin wrth gwrs, a mae'r gweddill yr hogia sy'n yna efo fo wedi bod yn tynnu arno fo'n deud, os fysa chdi'n gorau mynd allan i ryfel, fysa pawb yn gallu gweld chdi o bell achos dy wallt coch, a sa hynna'n gwneud i pawb dydargedu di. Felly oedden nhw gyd yn deud, nhw'n i wisgo wigs coch i ddrysu y fyddin arall. Beth ti'n feddwl hynna? Dim deg o gwbl. Mae y busnes sinsir yma yn cymryd drosodd rwan, felly da ni angen chi i gymryd rhan yn y chwildro yma efo ni yn erbyn yr... fysa ni'n gallu galw fo'n hiliol? Hiliol? Os wyt ti'n gwybod beth mae hiliol yn feddwl, fysa ni'n ateb y cwestiwn yna, Meli? Racism. Wff, geiriau cry. Dwi'n meddwl bod angen geiriau cry, Dylan. Ydy, mae'n amser am geiriau cry. Dim bach yn hiliol. Dim bach. Dwi'n meddwl hefyd. Felly, gwyliwch y gofod yma, fel maen nhw'n dweud, achos mae yna bethau difrifol ar fi'n digwydd.